Pedang, alin na dawatan ng kwarta oh. Pagpalit dito og shampoo og oil. Shampoo og oil. Sige, balik ako na. Shampoo og oil. Kana balik dayon ha. Shampoo og oil. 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 Shampoo. Agay, nadagma man ka diha. Bangon, bangon. Gisugo ka na, sa may paliton nimo. Namboy shampoo og foil. Dong, may adlaw dong. Ikaw tong mamarangay. O ako to te. Ipabarang unta na ako akong bana. Te, dili na ko mo barang te kay ako monggoy magabaan. Sige na, tagaan man ti kag 20 mil. Pilay hatag nimo? 20 mil. Sige, last na ni. Usa ba pakita ako sa naong sa imong bana ron. Mauni siya oh. Anong barangon man nimo na te? Driver, manguni siya. Babaero kayo. Sige lang na akong kasakpan. Dagan kay siya kabit. Sige. Aman ang naong be. Balian na nako siya mga kamot mga tiil ha. Sige. Bali na to mga kamot mga tiil. Mupundo na to sa inyo ang balay. Dili na to mag-drive-drive. Salamat kay Dong ha. Hala, marag na yung planong